62. 62. Postavljanje pitanja 1. Stille spørsmål 1. Učiti. Lære. Uče li učenici puno? Lærer elevene mye? Ne, uče malo. Nei, de lærer lite. Pitati. Spørre. Pitate li često učitelja? Spør du ofte læreren? Ne, ja ga ne pitam često. Nei, jeg spør ham ikke ofte. Odgovoriti. Svare. Odgovorite, molim vas. Vennligst svar. Odgovaram. Jeg svarer. Raditi. Jobbe. Radi li on upravo? Holder han på å jobbe? Da, on upravo radi. Ja, han holder på å jobbe. Dolaziti. Komme. Dolazite li? Kommer dere? Da, dolazimo odmah. Ja, vi kommer snart. Stanovati. Bo. Stanujete li u Berlinu? Bor du i Berlin? Da, stanujem u Berlinu. Ja, jeg bor i Berlin.